السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Jamaah Maghrib yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manni siki pada baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat Maghrib. Alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi nawaringi Puang Allah Ta'ala teppe mattugengkeng ri lalenna atitta, atau mancaji ata salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Kehadiran kita semua di masjid ini tentu harapan kita menginginkan keselamatan dunia akhirat. Orang yang beriman meyakini bahwa perjalanan kita ini masih panjang. Kehidupan dunia ini bukan kehidupan yang terakhir. Bahkan kematian kita bukan kematian yang terakhir. Tapi kematian itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan akhirat. Tentu kita berharap pekko carana natu salama. Nasaba iyako de'ni yakkuragai memeng ni aleta makkukkuewe, de' nagaga onroang monrinna lino cara makkuragai aleta salama. Nasaba ko tolisuna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, selesai. Kecuali narekko engka paddimonritta turi malaki sara. Engka turi malaki sara mello doangekki. Engka malaki sara turi kiringekki pahala-pahala. Alhamdulillah. Neke degaga jana yako yakkuragai memeng ni aleta, nato mate, namega sitaung masaraiki matu. Iyana melo isappae, makkeda pekko carana, insyaallah mati kita ini mati beruntung. Tentu pertama melo menjadi pokok pembahasan. Makkeda yako meloki mati salama, aja temangingi mappedeceng. Apalagi makkukkuewe kita sudah memasuki bulan Zulhijjah, tentu malewani nabahas sesanna gurutta. Parenta marajana Puang Allah Ta'ala engka yoloi di bulan Zulhijjah, yakni berkurban. Aja tapalabai wettu iwe, na de takkaroba. Apalagi tu yasengnge makkaroba, perintana Puang Allah Ta'ala, tania perintana niga. Puangnge suroki. Iya. Yang kedua perlu juga dipahami, makkeda iyaro yasengnge perintah karoba, tentu iyako ikhlaski, sabbaraki pegau'i, fa insyaallah liwa loppona rajanna passellena Puang Allah Ta'ala. Ita manengngi gare naterangkangngi Puang Allah Ta'ala kurangngi to engke sabbara. Pa itu yasengnge sabbara, dena iya to nakenna bang musibah tu perlu sabbara. Dena to kenna bang makkeda nakenna pi musibah nappa ki wedding sabbara, tidak. Menghadapi perintah Allah itu juga butuh kesabaran. Iya nengka to pagau'i parentana Puangnge na dena sabbarakengngi, siladde'i sukku ibadae narekko dena pammulai saba sabbarakeng. Tabe, wedding jaji engka ri pallawangetta tu purani mappangewang sibawa benena gara-gara karoba. Melo lakkainna cia benena. Melo si benena cia lakkainna. Melo si lakkainna sibawa benena engka si anakna mattahang. Mega rupanna. Neke kutulle sabbarakeng menghadapi yasengnge perintah Allah, maka Allah akan menggantikan yang terbaik. Akkitaki gare. Nabitta de nametta sisalana wettunna matena amurena, matei benena. Itu kan musibah. Meloi naseng bura-buraiwi kasi ero si musibana, lao okko Taif, lettu sirempeki. Nasaba sabbarai Nabitta moloi iyaro musibah ero, pada akhirnya yobbi Nabitta untuk Isra Mi'raj, ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah buah kesabaran. Nabi Ayub, 18 taunna malasa. Bayangkan ko 18 taunna malasa. Makkeda benena, "Dega jero nawedding illau ko Puang Allah Ta'ala. Illau madisingngi." Makkeda Nabi Ayub, "Mega mopi madisingngi naiya malasae. Magi umelo millau madisingngi?" Sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya Tuhanku, sesungguhnya aku ini lagi sakit. Nalaporo'mi lasanna Nabi Ayub okko Puang Allah Ta'ala. Idi nanaseng maserro, maha penyayang, di atas segala penyayang. Iyamiro napau Nabi Ayub. De napaui makkeda, "Eh, Puang, padisingika," de. Nalaporo'mi lasanna. Makkeda, "Malasaka, Puangnge, idi itu." Pada akhirnya apa? 18 taunna malasa Nabi Ayub, iselleri Puang Allah Ta'ala, disinya luar biasa, bahkan digantikan itu kulitnya. Iyana mancaji amalangnge idi maneng, usahakan iyana paddoangengnge nabaca Nabi Ayyub e, wedding naburai siaga eganna lasa. Tapi diamalkan tungke-tungke puraki massempajang lima wettu, to pura namillo doang sebelumna isale onro attudangetta, minimal ibaca wekka tellu. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ada itu dalam Al-Quran. Iya. Ketellu, minimal tiga kali. Ko alena Ustaz Adi Hidayat, dia itu sampai tujuh kali. Ya, jadi wettu to meni bawang. Asal puraki massempajang lima wettu, usahakan jangan tinggalkan tempat sebelum membaca, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nah, iyana sini teman-teman lebih kengkajere, buah-buahna sabbara'e, de nagaga pada-pada yase'na. Dalam Al-Quran itu, iya kongka tau sabbara, simata sibawai Puang Allah Ta'ala. "Innallaha ma'as sabirin." Wasengngi iyaro de nagaga yase'na ko tuli tu sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, Bapak sini teman-teman bikin kehadirin. Tentu ri lalenna tutungetta makkeda kadenre, aja tapaja mappedeceng. Aja tasia-siakan iya parenta karobaewe na de tapagau'i. Ya. Engka toro sini tomatoa malebbi kengka de malewa ni rampe. Tentunya mudah-mudahan nengkalinga ero siselletta ro kasi depa nengka nalo mabbere jama. De naga pada-pada kanja itu lo mabbere jama tu. Luar biasa itu pahalanya. Di samping insya Allah lolongengngi appalang, maddenna tu dosa. Makkunrai burane. Saya selalu sampaikan begini. Iyaro sebenarnya okko Madinah degaga hubunganna umrah ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji tak ke Madinah tak ada masalah. Iya kongka jamaah umrah laui Mekka, lettu'i Mekka mattawape, nappa massa'i Safa Marwah, selesai itu tahallul, selesai mau pulang, tak ada masalah. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Jamaah haji juga begitu. Jamaah haji tak ke Madinah, tak ada masalah. Iya. Iya marimunri jokka yang langsung ke Mekah, dari Jakarta langsung Mekah, umrah, selesai umrah menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Berpakaian ihram tanggal 9 wukuf di Arafah. 10 melontar, 11, 12, 13. Selesai haji, tak ke Madinah, tak ada masalah. Aga pole iloang Madinah. Iyaro ko tollo Madinah, to melo lo mala arba'in. 40 kali berjamaah, tak terputus laki-laki perempuan. Tidak dilarang. Yako yulle papole arba'in, 40 kali sholat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah, Masjid Nabita, bebas neraka. Tapi pekkoni pale, yako tollo Madinah, program umrah 12 hari. Limangessomi okko Mekah. De itu napada-pada, Pak, padatna jamaah e okko Mekah sibawa Madinah. Nasaba magai banyak jamaah itu selesai umrah pulang. Tidak ke Madinah. Makanya itu tidak sepadat jamaah Mekah di Madinah, tidak sepadat. Lebih padat di Mekah daripada di Madinah. Nasaba mega jamaah na pura umrah, maddeni. Aga pole lo Madinah? Nakkeda, tolong mala arba'in. Iya ko dene iya lolongang arba'in, iya tonaro ilolongang sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Tolong mabbere jama. Makkunrai burane, tak ada pelarangan. Magi nangka lettu ke Indonesia, yacca makkunrai lo masigi e. Perempuan katanya lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya, cocok sah. Jangan mi juga pergi ke pasar. Tidak perlu lagi pergi ke pengantin. Mall. Cocok moi iyaro makkunrai, lebih afdal di rumah daripada di masjid, ri sesena makkunrai de metto nangka nasalai bolae. Tapi ko marepa lo pasae ni yacca lo masigi e. Wah. Coba ke masjid. Iya. Nah, yang kedua, kita datang ke Madinah untuk apa? Selain salat berjamaah, untuk ziarah kubur, yakni kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ulangi pemeng, luar biasa itu nilainna mabbere jamaah. Lebbi pakanja'na si, ko to purana massempajang mabbere jama, to majjama-jama. Itu. Engka tau wita makkukkuewe, de namelo majjama okko masigi e. Terutama ko pura te massempajang. Dia hindari itu. Jabat tangan di masjid. Katanya Rasulullah tidak pernah melakukan. Nauzubillah. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah seorang dua muslim, yaltaqiyani, ketemu, siruntuk dua selleng. Ini yaltaqiyani di mana pun dan kapan pun, di masjid, di luar masjid, sudah sholat, kapan pun, kata Rasulullah. Ini yaltaqiyani. Kapan pun dan di mana pun. Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni kedua dosanya. Qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, iya ko engka tau majjama tu, nasaba keikhlasan majjama siang ama jama'na, mallolo-lolo dosana ro dua ero sibawa jama-jamae, gangka massaranna limanna sini tomatoa malebbi kengke hadire. Nah, engka mitu tau maderri majjama, naperremmi. Ya, deni te tappana tauwe. Ya, sapo. Mare namo nasigissa. Tapi tabe ya, majjama mi kita mappaccess. Ini fayatasafahani. Bertemu dua tangan itu. Iya, berjabat tangan. Itu kan luar biasa. Makanya iya ko tau melo metto tu sappa yasengnge deceng, to melo sialoloreng dosa, nala metto sara sappa iko tami masigi ero bombe'na. Kada engka ero bombe'ku, sideppe itu dang. Magani seddi, meka miwi majjama kasi. Iya. Ya, puku purmuka mania madeceng melo kasi ama-ama na cia, alena mani puang. Iya. Meka kasi mi majjama to pada tomatoana je. Iya ko tomatoana je tu ciddi mani tajang, amate ammani. Lebih remmui selesaikan perkara di dunia daripada nanti diperkarakan di akhirat. Tetap itu perkara kulita sewana. Engka tu tau ita magala majjama sibawa tauwe, nallupai majjama sibawa lakkainna. Magala mi majjama tauwe, dena mi majjama lakkainna, masiri. Padahal iya tu perlu tu rio majjama lakkai, apa assessoki mappangewang. Itu. Tabe, saya minta maaf ini. Lisuki matu, Pak. Pamerromo tu tungka dina siwa ada lakkainna. Engka lalo jamaah biasa tahun 2015, saya mendampingi jamaah haji. Makkeda iya naseng, "Ustaz, nulle ko menreka Makka baja sangedie, nulle dena sibawa beneku." Ih, mage nasai? Itu siwa deh. Dena siwa ada ko Mekah. Jadi engka tau tu tau, Pak, manyameng sibawa benena ko Mekah, engka tau tau lettu mi tu ri susu-susu lakkainna ko Mekah. Nah, idi na makkunrai bobi hadi kesempatan. Iya ko seumpamanya puraki massempajang ko bolata, massempajang seumpamanya tappa sibaki lakitta. Sering-sering jabat tangan. Iya. Iya ko bali bolana rajimu meu majjama. Sekalinna pura malappa tauwe engka silakkainna meu majjama, na saya macerre pali mai, aja mo je'ne meu majjama. Ah, yaseng. Na idi ji tu terima pangewangi. Terus ya dampa-dampa. Maka tu seddi ko ki seri munri diperkarakan dengan istrita. Ya, jadi luar biasa itu sebenarnya nilai sholat berjamaah sini, teman-teman lebih ki hadir. Nah, jadi intinya nomor siddi insya Allah, ya ko mabbicara ki makkeda kita ingin selamat insya Allah di akhirat, coba tekuni sholat berjamaah. Salah satu jalan mendapatkan keselamatan adalah perbanyak atau seringkalilah datang di masjidnya Allah. Bahkan ngopodang ibu-ibu, orang yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Tabe ya? Yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Nah, tempat paling tepat mengadu kepada Allah adalah masjid. Iya kongka tabe, Pak, idi maneng ki hadiri. Iya kongka inretta cialeppa na melo mokki majai. Di masjid paling tepat datang mengadu. Yang penting engka munia tami majai. Imi ko ciaki majai. Ai. Mo tu pekko batita melo doang kasi di tak lessi. Tapi iya ko manniakki melo mo mpaja inretta, nangka matonnang ero lala-lala wae nattama dalle'ta, narengngi allomo-lomo Puang Allah Ta'ala, datanglah di masjid mengadu kepada Allah. Tempat paling tepat mengadu segala persoalan adalah di masjid. Makanya masjid itu memang harus nyaman, Pak. Ko to massikkiri, de na yulle tennangi massikkiri ko to mapella. Tapi ko suasana makanjai seddi masigi e, ya. Sejuk, insya Allah. Massampaja sitau makanja simangi, subhanallah. Turi manyameng piddingi. Madari tongka masigi, makanja ko tuttura tama masigi, sakenna massampajang ite maddareke jamaah. Engka to masigi makkoro. Engka to masigi kasi massempajang ite, makanja wapiladdinna, pura massempajang tauwe, mapellasi. Nah, kalau sejuk seperti ini, subhanallah. Iya. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, yang kedua, siapa yang ingin mati beruntung? Tentunya pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala sebenarnya amatiangnge. Kegai natoro Puang Allah Ta'ala, natoro Puang Allah Ta'ala amatiangetta essona, tette'na, onroanna, termasuk sebabnya pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala. Neke iyaro dene disseng makkeda ke gangka elona Puang Allah Ta'ala. Jadi turi berusaha ki pekko carana amatiangetta ero kita mati dalam keberuntungan, mati selamat. Maka jangan bosan berdoa, minta selalu dibimbing oleh Allah. Yakni apa? Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Yako maddoakki, Pak, usahakan itu. Yakingnga makkeda, iya kongka tau melo doang malewa-lewa mo nabaca, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah," wedding mato. "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," wedding mato. Yakin, insya Allah, de tamate ko tania okko mate madecengngi nataro Puang Allah Ta'ala. Ini doa. Dan Rasulullah mengajarkan doa ini. Bahkan Rasulullah justru meminta supaya ketika sujud terakhir, baca doa ini. "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Foto sujud. Nasaba nakkeloro tu Nabitta, "Fa aksiru doa," banyak berdoa ketika sujud, terutama sujud terakhir. Iyantu yampengngi Pak Imam, de tu napada ettana sujud paccappurengnge sibawa sujud mappura laloe. Magai narengngi kesempatan maddoang setelah Anda baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Pura baca ro ketellu, silakan baca doa. Engka toro bacai, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Engka to baca, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Engka to napagguru gurutta, alena gurutta Kaliambo Dalle. Ya. Di dalam satu bukunya itu saya baca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Semua sebenarnya ayat Quran boleh dibaca dalam sujud selama itu bernilai doa. Engka to biasa ibu-ibu siruntu'i sahaba'na, makkedai sahaba'na, "Aga tagorengngi idi wija-wijatta la de namarejjingi marukka natappa massempajang." Iya natama wettu sempajangnge, diaji'na tummengnga, wai tatu nalumana massempajang ana'ta, iya mana naseng nya gorana na digakkedo. Jaji engka to ri pallawangetta tu. Engka mupa anak tadi nassempajang. Siladde parenta-parenta de namekkedo. Engka toro anak tawe, diaji naisuro. Ternyata napaui ro ibu makkeda, "Saya," katanya itu, "setiap sujud terakhir saya baca doanya Nabi Ibrahim, 'Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a.'" Anak dara mopa naseng turi ubaca memenni iyaro. Anak dara mopa turi ubaca memenni, gangkanna alhamdulillah, uitani barakka'na wija-wijakku. "Rabbi ja'alni muqimas shalah," e Puang, tapancajika iya iyawe turi tettongi sempajangnge. "Wa min dzurriyyati," makkotoro memeng anak appoku, Puang. "Rabbana taqabbal du'a," e Puang, idi namaserro patterima parello doang. Kal anak dara mopa naseng turi ubaca ko sujud paccappureka ubaca ro, witani barakka'na anakku, alhamdulillah. De umannenna, de ugora-gora kasi, napagau maneng sempajang lima wattue. Nah, ini pentingnya banyak berdoa nasaba magai orang paling dekat dengan Allah dan Allah menerima doanya ketika hamba itu berdoa di sujudnya. Macawe tu atae, degaga pallawangenna ate sibawa Puang Allah Ta'ala narekko suju'i kesempatan berdoa. Makkeda ri gurutta Sanusi Bacu, magi namarommo naterima paddoangnge Puang Allah Ta'ala ko to suju? Makkeda iyaro ko to suju, yulle pasuju kaminang malebbi'e okko tanae. Ka dega colebbi ulue, Pak. Iye. Iya ko engka tau ileppa pali-palinna, de napada sirina ko engka tau ileppa ulunna. Makkotoro ko ileppa tappana tauwe. Karena ini yang dianggap mulia. Magi na to melo pasuju iya kaminang malebbi ri watakkaleta, de napaja ileco, de napaja pakanjaki, de napaja pokokna yakkuragai. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala to suju, iponriase poncingnge, iponriawa ulue, ipasuju kaminang malebbi'e. Nasaba magai, ipakkeata alewe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ketika terjadi seperti ini, maka hamba itu sangat dekat dengan Allah, sehingga Rasulullah memerintahkan perbanyak berdoa ketika disujud dalam sholat. Nah, itu kanjana. Jadi coba perbanyaki berdoa. Iya. Nah, termasuk nang iya wasengnge, makkeda, iya tu to megai millau doang ri Puang Allah Ta'ala, tau nillau tu alena ipakkampi i ku Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iya ko engka tau tu turi millau doang ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah nampiki Puang Allah Ta'ala. Nampiki. Iyanaro melo illau makkeda pekko carana amateangetta i Puangnge, mate ri tengngana madecengnge. Apa iya amateatta idi tu patanrupa. Naseng Nabitta. Makkeda Nabitta, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidup dalam keadaan beriman, juga wa yamutu mu'minan, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Ya, lahir dari orang yang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Depi gaga tame di uku, depi gaga, nasaba depa to mate. Itu, depa. Engka to naseng Nabitta kelompok dua. "Wa minhum may yuladu kafiran." Mereka lahir dari orang yang kafir. Wa yahya kafiran, hidupnya juga dalam keadaan kafir. Wa yamutu kafiran, matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Engka to naseng Nabitta, inilah yang paling dikhawatirkan. Apa kata Rasulullah? "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Engka to naseng amateanna siddi tau, lahir dari orang beriman, juga hidupnya dalam keadaan beriman, tapi wa yamutu kafiran, akhir hayatnya mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah min zalik. Iyana maladde napatikekeng Nabitta. Aja kammaha, mateppe, mateppe, mateppe. Sekalinna melo mate, nauzubillah, mati kafir. Iyana engka miti pai. Iyana perluna to millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya apa? Natuntungi, yalai nomor siddie, lahir dari orang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun kita insya Allah dalam keadaan beriman. Nah, iyana tu perlunna wija-wijae we paringerrangi, sappa-sappa bineang, sappa allakkaiang, tapodangngi makkedena, hati-hatiki, mebbuang amma ko laleng baru. Yasengnge laleng baru. Selleng itu nak, sappai pada-padatta. Pa iya makkukke sigaru pello ni nanae. Sigaru pelloi, yasengnge sigaru pello, sibalole. Marommo ni wite ro sesanna makkukkewe generasitta e. De naji napikkiriki akhirat, de na. Lino mani ji bana napikkiriki. Iyana de nengka ni paringerrangi anatta. Na de nengka naola sikola agama, makuttu toni lo maringkalinga, de na tu nengka napikkiri akhirat, turi lino mani. Yang penting bohe, maloppo bolana, angkotona. Iya mani. De napikkiri pada-pada mukki ga. Jangan sampai kita ini awalnya muslim, tapi nauzubillah mati dalam keadaan kafir. Iya. Jadi itu perlunna ko tudang-tudang sibawa wija-wija, Pak, wale dasar tomatoae, iya ko tudang-tudang, engka tu papparingerrang-papparingerrang napau, namo taccedde mi, Pak, iya ko makkoling-koling itu, de itu napaja ningerrang anatta. Namo imi ro makkedena aja lalo mallupi massempajangngi, Nak. Aja lalo, Nak. Iye, mo pekko rejjinna jama-jamangngi, aja lalo, Nak, mallupi massempajangngi. Iya ko ero turi marepa tapodangngi anatta, insya Allah. Iye. Maderri tu tomatoae, aja lalo, Nak, male duitna tau. Iye, aja male ko tena anutta, Nak. Iyaro tena paja, iya tu napaja ingera, aja lalo, Nak, male ko tena anutta. Karena marepaki napodang, cedde'mi. Tapi luar biasa nilainya. Engka to tomatoa, de aja nengka nanna sibawa anak curita. Engkai pole makkulia, madde, de nengka nacurita anak de. Sampai-sampai tomatoanna laku, jurusan aga je nala anakta, nasedde je wissengi, Nak, makkeda aga je muna sonrana makkulia de tu je wissengi. Makkeda ka pikko yaseng nasedde wissengi, Nak, apa 7 taunni makkulia jeru de naselesai. Ih. Makkeda ka pikko yaseng nasedde wissengi, Nak, iyo ko lisui biasa mi wengkalinga, turi nomoro siddi maccatur. Laku, iya natu napagau tu nalina tama kuliah na. 7 taunni makkuliah anakna. Saya cerita langsung dengan bapaknya, de nissengi makkeda kenro makkuliah anakna, de nissengi makkeda aga jurusanna. Iya, sampai-sampai 7 taunni makkuliah de selesai. Pikko cara liga komunikasi, engkai pole desa. Liga. Iya. Kalau sudah begini modelnya, Bapak sekalian, kegani monro tanggung jawab. Nah, jadi iya ko pale, walaupun tidak kuliah di Makassar, iya, makanya tu iya ko tudang-tudang makkukkuewe engka pappaseng-paseng yarengngi anakta. Engka pappaseng-paseng yalengngi. Mu taccedde mi ko marepa ipodang. Insya Allah, ningerrang tu, wedding sajaji de panassempajang wettunna tuoki. Tapi turi ningerrang iyaro, makkeda, "We, engka biasa ro adanna pole ambo puru kasi," makkeda, "Aja mallupi sempajangnge, Nak." Turun hidayah, wedding jaji nappai tarima paddoangenna tomatoanna, atau ka wedding jaji wettunna tuo ambo'na de napaja napoda, depa namelo pagaui, sekalinna mate ambo'na, nitani ambo'na mate kela mate tonga pale tau engka ro pappasenna ambo'ku sempajang. Ataukah nitai keadaanna amatiangenna ambo'na makanja, makkedai barakka'na nasempajangngi kasi ambo'ku, alhamdulillah, massempajangngi namate, ai de, meto ka massempajang. Begitu. Tapi ko de nengka gaga komunikasi, de tona nengka nassikola agama, de nengka napejja masigi, de nengka nengkalinga ceramah, de tona gaga pappasa-pasa tapodangngi. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Ini semua menjadi perkara besar nanti di akhirat. Iya. Engka to tu nengka wettu, anana'e mappangaja lao ri tomatoae. Ketona ke wettu. Magai, betulangi ambo'na diga sikolana, tapi naarahkangngi anakna melo massikola agama, sekalinna maccani anakna, alena napagguru ambo'na. Itu kanja'na. Nah, iyana melo podakki makkeda, termasuk orang tua yang beruntung ketika anaknya diarahkan masuk ke sekolah agama. Iye, de'to wakkeda, bettuanna kenro-kenro mita passikola anakta, yang penting okkomui sikola agamae. Makkukkuewe to sukkuru mitai sikola agamae, de napada biasa maro. Makkeda iri wettukku temmaka SD 91, to mello mappesantreng, Sengkammi, Kabellangang, sibawa Mangkoso. Maka bela, na degaga duina to matoa wettu napassikola kasi mabela. Imakkeda ambo'e, okko bani nak madrasah sanawiyah, yang penting sikola agama iko lorona. Iya makkukue, Pak, meloki mappakapala korang, de tasalai Rappeng. Berarti meloki. Dan ini butuh keikhlasan untuk menyekolahkan anak. Ya. Iko tapassikola anakta. Passikola anakta nasaba kepentingan akhirat. Tabe, ya ko makanja niatta tu passikola anakta untuk kepentingan akhiratna, napaccioi linona Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Apa idi maderri depa ni passikola anakna, tappa matanre cita-citana. Sikola ko nak, mancaji tentara. Sikola ko nak, mancaji polisi, mancaji menteri. Iyaro tomatoa assikola ko nak, yang penting sikola agamai. Namakanja ampeta. Barekkuammengngi naubba asekku naseng tomatoa ero. Bettuanna, iyako massikola agama ki na engka tona akko tu, iyako makanja ampe kedota nakkeda tauwe, "We, kanja pampena anak-anak ero, niga anak ero, anakna yanu." Nasau kanja memang to itu. Saya minta maaf ini. Iya. Nah, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala, jadi makkukkuewe, insya Allah, de naga pada-pada alabangeng idi tomatoae, depa to malasa, alhamdulillah, tuli nillau doangenni anakta. Malasa siki, kemanengngi makkajope millau doangekki, madangngi, engka manettoi. Ih. Mateki, de napaja nillau doangeng ambo'na, indo'na, de napaja. Iya, nasaba magai, polekkoi pahang agamae, nawedding napagau makengnge sining tomatoa malebbi kengke hadirin. Tapi ko degagai pahang agamae, malasai lagi tomatoanna, belum tentu melona nala sara najampangi. Paling makkedai, "Urusu jolo ko tu, marejji jamangnge." Marejji jamangnge. Sampai malasa tomatoanna, maladde lasanna, ani jolo. Tapi iyako makanja pahang agamana wijae, insya Allah. Iye, maladde tu nabakeri tomatoanna. Aja nengka mite Bapak Biang hadir. Kita live tidak tadi tayangan itu, nauzubillah. Isuro medde okko anakna. Irimpekeng maneng care-carena. Suro tingkahkan magai. Dena nulle jampangi tomatoanna, gangkanna nasuro medde ambo'na. Coba. Iya, ko menurut agamata, de nakkoro. Mappahang agama topi tau itu, insya Allah, nawedding nabakeri tomatoanna, nasaba napahangi makkeda, iyaro tomatoae padelona Puang mallinota, iya ko engkaki bahagiakangngi, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi madoraka ri tomatoanna, de tulle mite deceng lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tapejja, iya maruttung, iya takkatenni, iya marunrung, narekko to madoraka ri duae pajajiatta. Tentu de tamelo mitai wijatta pada-pada iye. Makanya di mana-mana saya, Pak, selalu arahkan orang, anaknya arahkan ke pesantren. Aja na tapikkiriki jolo jama-jamanna, yakko agama natuntu Puangnge, murusui. Itu keyakinan. Makkapala korangngi anakta, secara ka babiang hadir, mungkin makkedaki aga naje najama anake. Ko makkapala korangngi, iya yaseng. Coba buka-buka, Pak, di YouTube itu. Ya, penghafal Quran justru diberikan kemudahan untuk jadi polisi, jadi tentara. Kenapa? Penghafal 30 juz. Coba, Pak. Bebas masuk di Unhas, perguruan tinggi, kedokteran, dan sebagainya. Kenapa? Hafal 30 juz. Cuma ada penyampaiannya, Bapak, apa namanya ini, Kapolri, orang-orang yang menghafal Quran itu betul-betul ada sertifikat, dan sertifikat yang didapatkan itu betul-betul mendapat izin operasional dari Kementerian Agama. Nah, nakui ko makkuero. Itu, jadi tabe, mudah-mudahan apa yang disampaikan ini, insya Allah, Akkatta maneng meloki salama lino akhirat, insya Allah seringlah datang di masjid, rumahnya Allah untuk sholat berjamaah, dan insya Allah degaga pada-pada deceng tilolongeng to engkae lo mabbere jamaah. Yang kedua, jangan bosan berdoa, meminta supaya mati dalam keadaan husnul khatimah, maka saya yakinkan malam ini insya Allah de tamati ko tania ko tangana madecengnge. Dan yang ketiga, arahkan anak kita sebagai tanggung jawab kita nanti di dunia ini dan sampai di akhirat. Iya ko engkai tipassikola agama, namacca namassempajang, namacca millau doang, itu sudah luar biasa nilainya insya Allah. Demikian sempat saya sampaikan, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.